Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani viewers nonse mawa wa tsiku la lero la Sunday. Tili kuno lero ku Ndilande CCB Church Makata mzinda wa Blantyre, ndi kumene Vice President apemphererero. Khale pomwepo kumene tikupaseni zambiri. Ndipo pamene mukubwera pingo timirire Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Choyamba ndithokoze kwambiri abusa ndi akuluakulu onse apatchalichi pano chifukwa chondilandira ndi onse amene ndabwera nawo. Mulungu akudaliseni. Choyamba nchonena kuti Mulungu ndi Mulungu. Mulungu ndi chani? Ndi Mulungu. Chimene ndanenera ichi tonena kuti ndiyamba ndi nyimbo ya anyani. Ndilole ndiyambe ndi nyimbo ya anyani. Anyani aja wamkuja sana palamule kamuzi apopo sana ziwerenge amene uja nyani uja anawuzidwa kuti uonesese kuti anzako onsewa nonse anyani onse asamba, amene sasamba akukwapulidwa kopya. Iye uja anakutika kasambe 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 ose kusamba kuoneka bwino, iye osasamba. Ndiyo wabwera kukwapula osasambayo anambeza iye alidi sana funse anakuwa wamakani ndiweti kuyamba kukwapula. Zimene zifuna kuna kuti ngati umazichita kuti ndiwe Kristu kulalikira uthenga ndiko aliyense. Kulalikira uthenga ndiko aliyense. Awa Sanbalati ndi Tobiya samamuzwa Nehemaya. Nehemaya pamene amamanga linga anatekati kuhuku chomangira kwina kupongo. Amamanga
komanso ukunkondo mwanjira ina amanena kuti mukafuna mtendere ndi kupasani wambiri, mukafuna nkhondo ndi kunjikiraniso. Two things. As a leader, mwatipempherera zinthu kwambiri. Ena mwina sakuziwa kunena kuti a president atatisankha kukhala vice president ndimagwira ntchito motumidwa ndi iwo, koma anandiyitananso kunena kuti ndakuwonjezera udindo wina. Udindo winawo ndi udindo umene sundigonesa, Minister of State for Public Service. Public Service Delivery ndi zimene misewuyo bwanji misewu sinakonzedwe, fetereza bwanji sanamane anthu, mafuta akuvula chajani, kodi ogwira ntchito koma akugwira bwanji. Ndasanduka kapitawo wa munda wa Ghana. Ndiyo katika kapitawo munda wa Ghana pamakhala mmene momwe ena watu kumuna chekwetu osamalika, osafuna kugwira ntchito bazifukwa zawo. Ndiye amene amadyedwa kwambiri si bwana ndi kapitawo. Ndiye achakwera andipasa ntchito kupatwa kama vice president kuti iwe ndi kapitawo uwone ntchito zako mazipenda bwanji. Ndiye muzitipempherera chifukwa kukutumulana neti kutumulana, chifukwa si wonse amene anandikonde. Ena amamira, ena atusula ntchito, not because I don't like them, not because I hate people. Ndimaona serikali ya polisi na unyolo uli mchunu mwakwenda nao, ndimawuyang'ana kuti unyolo uli mchunu, unyolo mkammange uje maunyolo amene anthu amangidwa, not kuti I hate them. Ntchito iyi mwanira noka ine ndimanena nthawi zonse kuna kuti siku limene ndimalumbira kukhala vice president nenda kuti ine ndisikumadandaula kapena kusagona kudandaula kuti iyi koma chisankho September chitha bwanji. Oyi ndimadandaula kuti siku la chiweruzo lizatha bwanji. Lero makamba September chisankho ziko likatha mu July mukavota kuti, ziko likatha mu July mukavota kuti. Nkhani yayikulu tikamachita zinthu kani mboma paliponse tizichita zinthu poopa siku la chiweruzo, chifukwa ukachita zinthu poopa siku la chiweruzo chisankho ndikachani. Boy ndiye ena madona ni makaduka yakada kanipasa ngalama tikakuvotera ndimata simupasa ine sifuna kupeleka zinthu ngandivotera. I want to do things because I fear God in heaven. Ndiye mwakabaza nsewu ndakuyankha ndi Mungu nja, mwakabaza gali moto ndakuyankha ndi Mungu nja, guest house ndayankhaso. Mwanjira ina simunafuse chabe kanga chepe kachitika ya kwenu wangu. Mau oti tikuze kumapempherera anthu amene ali mboma, chifukwa ambiri amalankhula zinthu zimene sakuzidziwa. Munthu kapeza kuyenda mosimphina kuti anamenyedwa, mukafuna kuziwa kuti chinachitika ndi chani, mumfunsa anamenyayo kapena osimphinayo. Anganene zona ndikuti osimphinayo boma pakali konopera lipasimphina ndiye anamenyawo kulakula zambiri, chifukwa kumenyedwayo sanena chimozi boma ili silinachite ndikulankhula kuti kodi mavuto ilili linachokera kuti linayenda bwanji kafika bwanji amapa. Ine ngati Minister of State ndiye sesa kuti anthu adziwe the truth, anthu adziwe tikuchokera kuti tikupita kuti, not because of September chisankho koma because we fear God. Mungu samafuna kuchajigana. Inetu mmandiziwa
naona sika na maimba hapa yotamanga ile amatamanga mobera uko naimba ndiye ni watu mpaja ambwe Mungu takana nini nigajo inabele wasisikama Mungu Mungu amafuna mene mama kuja hapa I can do all things through Christ. Chitose na hamaya mina mamanga linga lija sadi bala tikitobaya amakwia ndikukusa ndikali atuwena kumva kuti banja lata amasangalala banja late yatu ochitu watosedwa kumva kuti banja lija ukambila na ngoso kuti banja libelele kukwia chifukwa Satana akwenda mapazi yake padziko lapansi mawai mvuta zinthu seu makamba wo ukakamba kuchitidwa ena akwiya aswajwangu anthu amene tumayi wala ndi awa ndimafunsa ine aena yawo kuna kuti kodi pano pali azibusa ena analalikira pano anagwira ntchito pano anakalamba kapena na stroke akuvutika makwalalamu akuti alipo chikuchitika nachi anthu ambiri amu Mulungu analalikira kuyambira sanje kwafika kukalonga amachita chito abwino enda kusiya uchimo iwo chito akakusiya kwakhala kwawo angozifera palibe kwayanga angozifera palibe kwayanga ndiye ndikufuna ndikupempheni kuna kuti aKristu kanga chepe tizina kuti kudikhamba ija ili kuti ndukaona ndiye ndimafunsa ndakaseni maina ndiye anakutulira awiri mmodzi kati okay tasankha ndi mmodziyo amene wina atabanga stroke mwina sakuyenda akuvutika kuti awatu akuvutika ndipereka kanga tete koyambira mukapase mbusa wokumayo wofutikayo tiyambise mukapasa 1,200,000 imene yoyo kusaigawe mukapase mbusa amene yoyo unagwira ntchito yabwino kuvutika iyi isakhale kuyamba ndi kusiriza azibusa onse malayi muno kadi akatolika kadi a Seventh Day CCAP mashehe tiye tiyakumbukire amene ajanagwira ntchito yabwino kuti tikawe kumwamba zapaziko zifika nthawi yakutha palibenso siku lachiweruzo kuti aonapo rationapo vice president akhani apa hoi mukaolendera pano mulonda ali apa wina ali apa kumafunsana iwo alesa kumaopa ndiye this time aliyesa ayesese kuti akawe kuti akawe kumwamba ine ntchito ndikanakhala kuti ntchito ali pastor Chakwera sindiitha sindikanavomera koma ndikusowa kuti ndiitha koma kukhala kuvutana ndi anthu ena ndithu ena amangidwa ndipo ayenera amangidwe ena atosedwa ayenera atosedwe chifukwa sizingatheke kuti dziko liyende ena osokolera kuti like they put it, there are some people that will always man the system kuti mugwire ntchito omwe wamabwera ngati kwa iwe ngati bwana abwana zozindekizende chonchi umango chemesi mulatso pana National Bridge uwo unalephereka kuti akonze ndalama zitabwera azungu atapereka ndalama chimozi musana pange bridge yo ngazimbazimu mutipase market musana pange mutipase market mpaka na zungu anafutikana nawo ananyanyala kumapita ndikuyana na project kuti sokano ndipita kundilani ndapita kusika ndiye kwene kujako head wa musika amati chance akuti tati mukaone bridge ile kuona bridge ile bwanji aya anakutinamiza kupita kwa office kwa fufuza kuona kuti yakulu amene anafuna kutapapo kukanga na azungu kumapita nacha kwa imbira phone
ndikuwauza kuti ndabwera kuti ndine vice president, a vice president achima izi sizinapeze ine zinandipeza kwa chani zinandipeza kwa ndabwera kujilani ndadandaulira kulakula nawo akuti takumva ndalamazo atipasa bridge ikuyambika mu April mvula ikatha chifukwa chani chifukwa chake tuna kuti amene akuyerekeza bana kuti bana tafauti bridge makika koma ife ndimakuyangana ndi diso ndi amaona ndi diso ili tizipita ku nyumba kapena ku prison ndi akusa ndi mpingo onse ambuye akudaliseni ziko mukotilandira tipempherereni ntchito through Christ who do all things. Mipando atipasa izonyada iya ena mati panja kunjoya kumuti ayi palibe zonjoya ni ntchito yoti anthu ena akufunira zoyipa azipanga zoyipa koma as you have said eyes on the ball. Ndipemphera kuti nonse muli chali chimuno ndi tonse zikatha zonse tikayimbe limodzi tikacheze limodzi kumwamba Mulungu akudalitseni. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.